Þá ætlum við að halda áfram í föstudagsþættinum og næst komið að því að tala aðeins leikfélag Akureyrar og sýningu sem verður þar annað kvöld í samkomuhúsinu og fengið til okkar hérna bæði listakonuna Heklu og leikhússtjórann sjálfan, Ragnheiði. Verið velkomnar dömur. Hvernig hefur að matriða þetta? Hefur að byrja kannski á því aðeins áður en við förum í það sem að gerast á morgun? Hvernig þessi vetur hefur verið hjá okkur? Hvað búið að vera að gerast hjá leikfélag Akureyrar? Já. Það verið svo óra langt síðan að hann byrjaði og margt búið að vera í gangi. Þetta búið að vera hægur vetur? Hægur? Já. Alls ekki. Nei. Það búið að vera mikil aksjón. Já. Svakalega mikil aksjón. Og svona þegar maður, eins og oft þegar maður fer að fara yfir hérna hlutina, eins og fara yfir vetunum, þá hérna, kemur bara ljós hvað þetta hérna, gífulega mikið starf. Já, gerðu þau svona mikið eða allt í hugsunum sem að poppar upp? Já, líka þegar maður í svona hérna, skemmtilegu starf og með, að starfa með svona frjóu og skemmtilegu fólki að þá, hérna, þegar maður fer af stað að þá fæðast hugmyndir og hérna, og oft gert meira heldur en þegar staðalagt. Og við byrjuðum náttúrulega á því að veturinn á síðasta haust á því að hún Björk Jakobs kom til okkar með hérna, Blackout. Það var ríkilega gaman að fá hana og hennar samstarfsfólk í húsið og svo hérna undum við okkur yfir í aðra komedíu Sek, eftir Hrafnhildi Hagalín og svolítið skemmtilegt að hafa hana kontrast sem sagt af þessar komedíu hennar Bjarkar og síðan þetta svakalega drama í Sek og þegar við vorum svona ljúka við að sýna það þá vorum við hafin undirbúningu á Gullanliðinu og undirbúningu á Gullanliðinu Og það var svolítið skemmtilegt með gullanliða því að hérna, við fórum svona út í það með það fyrir augum að hérna, og svo sem þessi vetur svona markaðist að því að það 40 ára afmæli leikfélags Akureyrar sem atvinnuleikhús og með gullanliða þá heyrðum við svona utan að okkur frá eldri kynslóðin ekki sko hvort við ætluðum að eyðileggja gullanliði heldur hvernig og svo frá yngri kynslóðinni gullanliði hvað. Já. Og það var svolítið hérna skemmtilegt að auðvitað, og auðvitað fer maður að stað og með fólki sem maður hérna treystir og hefur trú á og hérna ég hef mikla trú á Agli Heiðari Antoníu Pálssyni og vissi að hann geti gert úr þessu fallega sýningu. Hann var búinn að gera góða hluti fyrir ykkur líka þeirri áður. Já, hann byrjaði á Leigumorðingjarum. Þannig að þetta var svona framhald af þeirri vinnu en náttúrulega á ólíkan hátt. Þannig að þetta með þetta verk eftir Davíð og klassíska og kom ótrúlega skemmtilega að svona, já, mér óvart líka þegar maður fór að kafa hún í verki hvað það er sem þetta á vel við okkur í dag á margan hátt. Þannig að það var svona hérna kannski hérna, já, það var mjög gaman að sem sagt að það var tekið svona vel í þá sýningu hún tókst ákveðlega vel og fekk mjög góð að svo svo var að Lísa og Lísa það yndislegu saga og sunna í þessu dásamlega verki og sem að hérna við höfum fengið og fengum mjög sterk viðbrögð á mjög jákvæðan hátt frá hérna fólki á öllum kynslum söngur hafnana það var svolítið töfra moment þegar það var frumflutt í Davíðshúsi sem þetta verk Davíð Stefánsson á hérna 50 ára dánadægrans það var hérna svolítið svona töfra stund að sitja í Davíðshúsi og hlusta á það verk með Ólafi Darra í hlutverki Davís, afskaplega fallegt verk sem að síðan var náttúrulega var páskaverk útvarsleikhússins. Svo er náttúrulega skólinn ykkur sem er... Svo er það bara, skólinn og svo náttúrulega komið dansaði fyrir mig og Lúkas og þessar gestasýningar, segðu mér satt og já, svo leiklistaskólinn. Og það var svo skemmtilegt í vetur að í fyrsta lagi þá var náttúrulega bara held, aðsókn hún bara heldur áfram að aukast sem er hérna, mjög gaman. Og þessi skóli er náttúrulega, ég þreytist ekki á að segja það, hann er einstakur fyrir þær sakir að hann er tengdur atvinnuleikhúsi og hann er einstakur fyrir þær sakir á Íslandi og þó víðar vel litað. En þið hafði verið dugleg bæði á, hjá leikfélag Akureyri, hvort sem er frá leiklistaskólanum í atvinnu leiksýningarnar, gestasýningarnar en ekki síst samstarf við listamenn, eins og Heklu sem að situr hjá þér. Þú ætlar að vera á morgun í samkomuhúsinu. Hvernig, ykkar samstarf, þar nær nú reyndar eitthvað aftur er það ekki? Jú, við unnum saman við Leigumorðingjann. Já. Ég fekk Heklu, ég fór hérna á svo skemmtilega sýningu því ég var rétt nýkomin ykkur til Akureyrar, fór ég á svo skemmtilega hérna samsýningu ungra
ungs akureysks myndlistafólks í Ketilhúsinu og heillaðist mjög af verkunum þar hvað þau voru hérna svona lifandi og flott og komið þá hugmynd að fá semst þrjá reynda tvo hérna tvær myndlistakonur sem að sýndu þar hérna hana Lillý og Heklu til þess að hanna bæklingi fyrir okkur og myndefnið fyrir semst kynningarefnið fyrir síðasta vetur sem að nú á mínum að alveg geggjaður þessi bæklingur já, skemmt en hvernig það að fá bara ef við byrjum á því að vera í samstarfi eins og við á atvinnuleikur sem ung myndlistakona Akureyri er þetta eitthvað sem skiptir einhverju máli? Já, ég myndi nú segja það Mér finnst þetta mikið tækifæri og gaman að greiða brautina eins fyrir grasrótinu mitt því ég tek síðan hellingafólki með mér inn sem að hjálpa mér að setja upp verkið Og á morgun, hvað ertu að fara að gera? Þetta mjög mystískt allt saman Já, þetta við viljum halda þessu svolítið mystísku Þetta sem sagt sviðslistaverk í anda art cinema við höfum kynnt það svolítið þannig Art cinema er svona miðill, kvikmyndamiðill sem að fókusirar meira á listrænt gildi hefur það að sjóna miði frekar en kannski söguþráð eða annað þannig að verkið að hluta til í kvikmyndaformi á stóru tjaldi á sviðinu og svo fer líka fram leikur lifandi gjörningur á meðan og í kring og það tengist allt innbyrðis Og hendar samkomuhúsið í þetta, ég man eftir í leigumorginum að þá var að vinna mjög mikið saman vídeo og leikur. Þetta eitthvað svipað? Er þetta hús sem hendar vel inn í þessa blöndu eða? Já, en það er alltaf að gera allt í þessu húsi. Já. Og allt sem endur eftir hjá, ef maður vill gera eitthvað, þá gerir maður það bara. En hvað máli finnst þér til dæmis, ef að því að þú ert nú ungmyndastu konan, hvað máli skiptir til dæmis að þínum að þetta hafa svona atvinnuleikhús í þessum bæ? Öllu máli. Ég myndi nú segja það. Hvað sagna? Finnst þér að smita út? Já, líka þetta bara, hérna... Erfið spurning. þetta erfið spurning kannski að því að þetta erfið tímapunktur kannski hjá leikfélagur. Við erum búin að tala allt þetta stórkostlega sem búið að gera liðin vetur. En staða núna og framhaldið, ég bara... Hvernig? Já, það hérna... Það það. Við þurfum að draga saman seglin, heldur betur og það svo sem eins og í þegar hérna sem sagt að kannski geng harnar á dalnum að þá þarf maður stundum að einmitt að draga saman seglin og endurmeta hluti og endurskipuleggja hluti en alltaf staða okkar í dag tilkomin það eiginlega svona þrennt sem við rekjum það til að það í fyrsta lagi þá það þessi skuldahali sem við erum gamli skuldahali sem við höfum verið að greiða upp þessi skuldir hérna sem við höfum verið að greiða upp sem að eiga sér nú langa sögu og ég ætla svona ekki að fara yfir þær hér á sama tíma og fjárframlög semst opinber framlög sko til uppsetninga á leikverkum hafa ekki aukist í háa herrans tíð og í rauninni ættu að vera hérna meðan allt annað hefur sko hækkað öll aðföng hafa hækkað, laun hafa hækkað og slíkt og í rauninni ættu með að hafa tvöföld þau framlög sem við fáum til hérna uppsetningar á leikverkum meðan við vísitölu og það bara segir sér sjálft að það bara gengur ekki upp og svo hefur náttúrulega við erum í samkeppni á hérna þessu markaði og það náttúrulega eykst sem frábært fyrir íbúna hér á svæðinu að það náttúrulega aukist hérna efni semst afþreyingarefni gífurlega á undanförnum árum og það þarf að taka tillit til alls þessa og auðvitað þurfum við að sækja fram og herja á hærri fjárframlög og eins og ég segi það þarf líka það er svona aðrir þætt sem það þarf að taka hérna mið af og En maður keirir svo oft náttúrulega áfram á bjartsýninni. Maður vill láta hluti ganga upp og eins og ég sagði áðan þegar maður að vinna með hérna, semst og listafólk er nú yfir þannig að það er hérna gífurlega útsjónarsamt og er vant því að vinna við þröngan kost. En svo kemur náttúrulega bara að einhverjum tímapunkt þar sem að hlutir hérna þeir stoppa. Hvað er þá næst? Hvað er í haust? Verður sýning í haust? Það veltur svolítið á því hérna, nú erum við hérna, satt að segja býðið til kosningum. Það tekur við ný bæjarstjórn hérna í miðjan júní
og við svona bindum svolítið vonir við það að að hún kannski sem sagt það þetta lán við bæinn sem að hérna við erum að berjast við að segjum sem svo að það yrði afskrifað þessar 10 milljónir sem eftir verða eftir þetta leikár að þá gætum við í haust sett upp eina litla sýningu og boðið hinga gestasýningum og haldið út í leiklistaskólanum þannig að það yrði svona kannski ekki eins hérna eins mikil starfsemi og verið hefur en það yrði þó einhvers starfsemi mm. og síðan förum við náttúrulega full fjárframlög sko frá með áramótum þannig að það hérna lítur út til það að við getum sett upp þá stóra sýningu í samkomuhúsin eftir áramót komi ekki til nein frekari fjárframlög fram á, sem sagt, í haust fram að áramótum að þá er verðum við bara að fara í það að, sem sagt, að við munum halda út í leiklistaskólanum það það eina sem að mun eina starfsemi sem mun vera til staðar sem náttúrulega bagalegt af því eins og ég segja leiklistaskólan byggir á því að hann sé í samvinnu við atvinnuleikhús sem að að búa til efni á staðnum mm. og það náttúrulega það sem að hérna ég trúi að hérna Akureyringar og nærsveita fólk vilja að sé gert að það sé búið, við séum ekki bara að flytja inn einhverstar annar staðar frá efni heldur sé eitthvað búið til hér þó að það virkilega pollrólegar yfir þessu ég veit alveg að það fólk virkilega smeykt framhaldið þetta er grafalvarleg staða já, hún það mm. en hérna, semst og þá bara eins og ég segi að hérna, maður má ekki missa móðin maður má aldrei missa móðin mm. og ef maður fer í gegn söguleikulega sem akkur sjálfu sér sko þá hefur hérna og elstu menn muna þeir segja bara já elska mig góða þetta nú ekki fyrsta skipti nei þannig að maður verður hérna en það líka þá kemur til útsjónarsemi hérna enn og aftur listafólksins við erum hérna semst við bara hérna það okkar vinnu að fyrir ganga út frá því að finna lausnir og þá eins og ég segja, þá bara að líta hlutina upp og nýtt og nú eru til þess að sameiningaviðræður þær eru hérna ennþá í gangi Það er til dæmis ein, hérna við þurfum bara að taka svo með að því, hvað kemur út úr því, hvernig framhaldið mun vera til dæmis eða hvað mun verða. Og þessi öll umræðan leikfélagi í rauninni tónar við verkið þitt á morgun, að rísa upp úr öskunni kannski. Algjörlega. Já, þannig að tækifæri fyrir fólk að mæta og já, bæði upplifa sviðslistina og kannski aðeins hugsa leikfélagi í leiðinni. Það alltaf von í nýri uppsprettu. Mm-hmm. Klukka á maður að mæta í leikhúsið? Klukkan átta. Mm-hmm. Og svo getum við að Já, við erum með svona svokallaðan svo í sletti svona double bill, tvöfalda dagskráa því að svo hérna fólki boðið að rölda niður í rými mm-hmm. þar sem að klukka nýjum hérna norræni leikhópurinn Talking Timber sem hjá okkur í vinnustofu einmitt þennan mánuðin sína svona afrakstur þess sem að þau hafa verið að pæla undanfarna vikur það svona verk í vinnslu og á báða þess að viðburði frítt inn þannig að það að gera að drífa sig í leikhúsið Magna. Nema að vilja borga upp í láni eða Frjáls framlög upp í lán Er þetta kæla fyrir komuna og gangi bara vel með leikhús og gangi þér vel morgun með sýninguna Takk fyrir það Við bara kveðum hérðan úr pakkusinu í innbænum og akkurfi Já, þetta er búin Ég held að Allt Ég gist með klukku því Nei, ég held að klukku sjálfri Slú vona sér búin að við erum alltaf að fara að kveðja Við segjum bara góða helgi Góða helgi